Zaucna bammei Chunganchung Television e, asei Twngai bu zaeng 29 tuang local daily newspaper tuang kabi swmei cham meic guayna khang padau palou name. Cham tampatmei Thuizinlu Maringmei. COCOMI rui langmei Manipur changkham tuang rally Imphal khou daina tatkei kan the. Rally tei The Walk to Save Manipur twmei banner bang khou Manipur tuang integrity ta ngaklou khang tatkei kan tuang e. Manipur state khou Central Security Forces nunc rui thak makna operation tatkei bam e. Manipur khou asei dau Kukimei le Taimei ri sw bammei hei Government of Manipur ruina War on Drugs sinthaumei zaeng rui e twna Chief Minister N Biren Singh rui sa kan e. Tamenglong khou rui Tousem tat alam bammei Mahur Assam tat tangmei chang National Highway 137 hei tanlui the twna Chief Minister N Biren rui sa kan e. UGC NET exam hei gangnimei August 21 bu le September 4 lungc khou thadat puni the twna National Testing Agency, NTA rui tithay pat kan the. ASHA Convention tei All Manipur ASHA Workers Association rui langna doulanei Manipur Press Club Imphal khou tatkei kan the. Former US President Barack Obama kaipui Michelle Obama ruina aseiluan gangdat nimei US President sw bam dat nuh e twna Republic Leader Ted Cruz rui sa kan e. NEET question paper leak swmei lam khou Lok Sabha khou lat agi kan the, kumpui zaeng rui Lok Sabha session hei Monday nganv thak puni the. Delhi khou monsoon ting rui doulanei riu kahou kan the, kabam azuh khou dui daina thumgei kan e. Manipur khou political development kathan gangmei lan khou ataw government phung bammei BJP led NDA tuang ministers akhatni MLAs nunc Delhi khou gutna centre tuang leaders ta ariu khang bam gei the. Indian National Congress, INC, Tamenglong Block Congress Committee, BCC members kathan kapamei mung doulanei Peace Hall, Tamenglong headquarter khou tatkei kan the. Delhi khou naimei Taimei Phom Delhi, Meitei Phom Delhi rui Manipur CM N Biren ta resign sw khang demand sw kan the. COCOMI rui langna tatkei kanmei mass rally khou Kukimei ta swluai ngam puni twna slogan kau kanmei ta Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF rui pen makmei taw kan the. Katang khou meic guayna weather report thei cham dat kho. Asei June bu zaeng 29 changmei temperature rui 29 degree to 22 degree, neimik rui loukhwan khwang 4 minute 29 khou rui zimang khwang 6 minute 11 phau e. Gaanv khou muang lwmlan zimang khou rui muang le ting e. Katang dat khou athuan June 30 Sunday pinei rui changmei temperature hei 25 degree to 21 degree, neimik loukhwan khwang 4 makhai khou rui khwang 6 minute 11 phau e. Gaanv khou muang zing kumna zimang khou muang le ting e. Katang khou meic guayna sports lam thei cham dat kho. Euro 2024 asei June bu zaeng 29, aniu zimang khwang 9 khou Switzerland versus Italy rui sana puni. Athuan June 30 pinei loukhwan khwang 12 makhai khou Germany versus Denmark rui sana puni the. Katang dat khou Copa America 2024 asei June 29 pinei first match khou Paraguay versus Brazil, Paraguay 1, Brazil 4. Second match sana khou Colombia versus Costa Rica, Colombia 3, Costa Rica 0. Khammei khou ICC Men's T20 World Cup 2024 asei zimang khwang 8 khou India versus South Africa final match tarilou puni the. Asei kung swna thu mei da khou rui cham luailou the.